A strunzu Sì ragazzi sfidiamolo Ciao a tutti ragazzi sono SilverTX In questo nuovo video sono qui A battere Taz della Blacklist Ah no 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 lo voglio sfidare no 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 Cioè sì voglio sfidarlo Però siccome la macchina è ancora Di categoria inferiore cioè Vorrei qualche modifica in più Perciò andiamo a modificarla Se esce dal garage C'entra Roswell Sì dobbiamo modificarla non più di estetica Perché con la Fiat Punto ho fatto un errore Infatti non la utilizzerò mai più La Fiat Punto E quindi oh che cazzo faccio Dai Entriamo nel garage No no infatti no Di estetica no però solo di performance Motore No non posso fare niente Cioè queste sono Ah no no sospensioni Sospensioni pro Ragazzi Sì sì pro Facciamo sì Ok abbiamo preso le sospensioni pro L'N2O lo dobbiamo mettere E ora lo dobbiamo mettere Perché ora ci servirà Da ora in poi Le gomme Non posso nemmeno prenderle Eh sì Showcase No Esc Esc che cazzo ho fatto Dovevo Non ho comprato niente Ok Aggiunto al carrello Ok Ah 4 Vedi il carrello Ok Vuoi comprare tutto? Sì Visual no Ok Possiamo andare a battere Taz Questo qui Della Tasmania Come cazzo si faceva Ecco qui Dai Dai No il tastino Dovevo allontanare Ah l'N2O Sì finisce come niente No Ecco sì Il tasto no Non era questo il tasto Ecco perché Era questo 2 Sprint Sono due gare sprint Male Cioè bene perché mi piacciono Male perché In questo caso Non No Ecco qua che si avvicina La polizia Che bello Che è l'inseguimento Devo fare No Dai Minchia che macchina Ragazzi Che cazzo Fantastica No una bella macchina Sinceramente 3 2 1 Via Partenza perfetta Ragazzi No quella macchina è bella Mi piace Spero di poterla vincere Poter Sì poter Acquistire il suo libretto Di circolazione Dai Ce la possiamo fare Diciamo di qua No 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 Sì Dai Uh che culo Ragazzi Perché Sì sì No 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 Perché sì Perché mi è piaciuto farlo Volevo farlo Vuole vedere cosa succedeva Non so frenare Ecco ora ho frenato Meno male Meno male raga Minchia che mostro Uh No ho sbagliato Ho sbagliato L'ho notato L'ho notato L'ho notato L'ho notato aver sbagliato Perché mi stava giustando Curva Uh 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 I paletti in pieno Uh No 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 La macchina in pieno No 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 E dai Accelera Cazzo Ecco ora comincia a piovere Perché lui è pazzo Perché lui è pazzo No Che cazzo fai Minchia che curva Perfetta No Addosso li sono andato Perché Mi sono distratto Mi sono distratto A leggere quanto percentuale Di gara stiamo Accelera Fantastico Fantastico L'epicità Aglia il dito mi fa male No no Che cazzo è questo lag Mettiamoci così No no Così c'è più lag Ok ora non c'è più lag Ora c'è lag Perché Eh sto facendo belle curve però Dai L'N2O ogni tanto Per accelerare Ci sta Non andiamo addosso a niente Anche se la tentazione È tanta Però Non andiamo addosso a niente Uh Gira Vai Dai che ce la posso fare Dai Due secondi Di stacco Bene Intanto sto caricando L'N2O Per lo sprint finale Che lo vedremo Fra poco Lo sprint finale Andiamo Andiamo Mamma mia Come sto scappando No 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 Mi addrizzo con l'N2O Mi addrizzo con l'N2O Dai Ce la posso fare Accelera Sì Non sono passato dal centro Ma vai Winner 228 km orari Ok La prossima gara è Rosswood È in testa tale Oh mio dio Che è il retromarcio No Che bella macchina 3 2 1 Via Partenza di merda So che non si usa L'N2O in partenza Ma io lo uso lo stesso Non si usa Perché non ha senso Uh Ti dà No Madonna Ti dà poco sprint Diciamo Perché è troppa potenza Niente velocità Quindi è potenza Solo l'auto Ti fa sgommar di più E non serve a niente Usare l'N2O Quando stai in basse marce Marce basse Oppure Kilometro orari bassi Se non c'hai le marce Ma quello è raro È questo che mi viene addosso A stronzo Ma Ti voglio molto eh Non devo perdere sta gara Non devo failare Andiamo lì dietro Andiamo lì in culo Andiamo Oh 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 Che cazzo freni Perché freni Ci fosse il clacson Ma E se ci fosse Se fosse vero Quante le direi Perché cazzo frena All'improvviso E frena Se ogni tanto Ho un momento di pausa Per ristabilizzarmi Uff Frena Dai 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 No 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 44% Non ce l'ho fatta ancora Dai Andiamola addosso 061 millesimi Dai che ce la posso fare Dai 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 Ce la posso fare Oh ciambellone Ciao ciambellone Devo cercare di farcela Facciamo una cosa veloce Che devo chiudere subito No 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 Wow Che bello Split time Un secondo Un secondo Dove cazzo Devo andare No Cazzo No Cazzo Accelera Accelera anche in partenza Non fa niente Vai Ci hai dato quel picco di sprint No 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 84% No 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 Che cazzo ho preso il coso in pieno Non stavo capendo niente Eh ma no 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 Basta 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 fare stronzate Non frenarmi all'improvviso No no Non devo perdere Non devo perdere Non devo perdere Ti prego No non perdere Madonna Non c'è mai l'N2o quando serve Dai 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 non usarlo Il finale Stronzo Dai Dai Vaffanculo Sì Sì Primo giusto Mamma mia ragazzi Mamma mia Mamma mia Ti visto che bravura Madonna Congratulazioni Ora puoi scegliere le due marche Sì Voglio la sua auto Voglio la sua auto Dammi la sua auto Sì No soldi Auto Voglio l'auto Sì Ho vinto la sua macchina Ok Dobbiamo salvare Ora devo battere il numero 13 La blacklist Ossia Vic Però Victor Vic Non ci interessa Mi ricordo che si chiama Vic Dove la ragazzo Ah no L'avevo letto Il video Non ci interessa Che cosa si fa adesso Sì Per questo video è tutto Ragazzi Ricordate di iscrivervi al canale E Farmi compagnia E ciao a tutti ragazzi Ciao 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 Ciao